Awe nos tin un bunita mensahe pa pueblo di Aruba y caminda cu tambe lansa proyecto interesante cu un periodo largo, especialmente pa e hoben y e grandi 60 plus, manera mes aki e hoben clasico, y tambe di diferente faceta. Cada luna lo bay tin algo te cu otro aña. E importancia di esaki ta cu e vision di Centro di Bario Lago Heights ta cu mirando nos comunidad y e desaroyo y loke ta e relacion di hoben cu e grandi nan, ta hopi importante pa crea e link, e enlace cu nan, pero participativo y den e tipo di proyecto nan aki. Mi tin e feliz honor pa anuncia na boso, berdad, e lansamento oficial di nos proyecto Learning Links, cu ta un aglomeracion, un bundel di tayer y seminario pa diferente grupo di comunidad. Nos lo trata tema di manera plantacion, arte, recreacion, mindset y hopi cos mas util cu participante nan lo por usa den bida diario, pero di forma meso inmediatamente. Nos kier geef aan, prome cu tur cos, splica tocante e Learning Links. Esaki ta un programa cu lo core desde comienso di september 2023 te april 2024. Manera m'a bisa, diferente workshops, mayoria ta un bes pa luna, tin ta dos bes pa luna, y cada luna nos lo cera, culmina, zeg maar, tur e tayer cu un fiesta den bario. Un fiesta no solamente pa showcase e talento nan y tur loke e proyecto nan a hasi durante luna, pero tambe pa celebra San Nicolas, e flavors, e sound, e rhythms di San Nicolas, cu hopi biaha nos ta link solamente na carnaval. Nos tin hopi mas, nos tin hopi mas pa ofrece comunidad. Dus nos ta invita tur hende pa sigur sigur bin fin di luna, tur luna, pa celebra hunto cu nos. Mi kier nombra e tema nan pa pueblo por sa. Esaki nan ta plantacion, manera menciona caba, arte y expresion, recreacion educativo, cosemento tambe, arte culinario sostenibel, kiermen no djis un kookles, pero tambe wak mas leu, nutricion, budget, con bo ta hasi cos un tiki mas facil, cu no solamente ta dushi, pero cu ta sano tambe pa bo curpa on the long run. Nos kier empodera nos hende, no? Y nos ta duna tambe diferente workshops pa esey, dus empoderacion propio, talento y pasion, no? Bo mes nos tur tin nan scondi y e ta great pa bo siña descubri nan hunto den un grupo apasiona tocante e tema nan aki. Resiliencia, vooral pa nos chikito nan, cu ainda ta den proceso di siña, di crece, di haya sa ken nan ta, con nan ta desaroyando, hopi importante. Y tambe nos tin grupo nan di sosten, zowel pa mayor y pa mayor nan adulto.